na Babu Ubeid. Ubeid ngonidjuwa hata, tsena kutsunidjuwa tsena. Mkula zeko pvanu ulio yapvo, ngwayo en ligne, ngonidungo en direct. Ubeid ngonidjuwa. Ubeid natsi daba haka makini, uelewe ya ukana mashababi Ikoni wa usahau na ngwadjo hundra, ufanye video wambe ze kweli zahaho. Vile message ni unika Ubeid. Ubeid, mi ngamuamini, keze ndrongo zamba wandru mdje kuna mabalbala. Ne mashababi yentsi mabalbala, muamini ke zo ndrabo. Zo ndrabo. Ubeid, basi na kuna katiza ba uzinu. Kudu Mungu Ubeid, ba ngarutsaho, iza ngarutsaho hairi. Kuna ukoza. Wadjamba ulwa, watsulwa, basi karina huwa, shasi mashababi wa Ikoni, ngaridjuwao, na utankiliza wa Komori, ni wa Ikoni, waishiye ze ndrongo zadjiri, zambishiyawo kazidjira mdji Ikoni randzi djana udja leo. Mke makini, basi ro antsume, ngaridjuwa kazi ndrongo za ndrabo, na pvanu udja mau, udja masihu, ngaridjuwa udjuwe ze kula ze ndrongo zinu. Wandru ikayao, samedi ya ngamrangaliyo makati yanu, wahe Facebook FM, adjo fanya mna message mtiti pvanu, ukana ngamwona namna ikayao, ndo raroha pvanu, ndo kana makati zamba yanu ye B52, ikayao, wanu mafudjari. Mafudjari wahe mdji wa B52, wende na hundru biyo dahoni makati zamba yanu, ngwandzo waniuwe, hasibabu ndo mdjarada wahe zemini, hasibabu ndo mdjarada wahe ze faux billets, hari tsi pvungwa kiki tsi mndrongo wa nayi. Awe nge Ubeid ni pvanu uliyo, djuwe ka ngarutsahao, na sura utsaha, ngarudjo, ngudjo rivumbulize kweli zaho. Kandza ulwa ni mashababi waranu, ngudjo rivumbuliya. Madzina hawo, B52 ngena mafoto hata ngudjo nisiwa. Haba B52, haba mwana B52 tsu. Henge yapvo. Sina zidjuzo haba sha Ubeid heliwa ukana, lazima urivumbuliye wandru wawo. Haukana si ngarudjuwa kazi ndrabo Ubeid. Sha kudja djudja me ndrongo zadjiri. Uziadisi randzi mwando na mbiyo utowe telefoni, ke kushindwa bawe procureur da fanya tabia zinu. Ubeid djuwa ukana, si mashababi Ikoni, rita mbonzi mini. Ari utsaha. Nawe lazima wambe ze kweli.